Ya. Ya. Bâdâ rèng mènta THR polè. Ini. Oke, guys. Bâdâ rè karena orèng tangghâ sè ta' mèlo arè polè. Sè nyarè di roma. Ontong malem olè paus. Bismillahirrahmanirrahim. Yes, kita masuk yuk. Masuk yuk. Ontong ghi' bâdâ Abah Kenzo. Pas buruan. Sapa sè ta' mèlo bâri'? Engko'. Iyâ. Iyâ. Ra. Arè ghi' matè, wis. Ala la molè. Iyâ. Neng, neng, kayak gitu. Iyâ. Kok orèng akhir, Bu. Arè kan masih anu, kopi, kopi, kopi. Ya. Ya. Arè enjâ' ketandian bulan bâri' kon bâri' jhâjhân. Oh, kah. Nambahin. Hah? Bâri' jhâjhân. Alhamdulillah. Iyâ, bâgi ka. Oh, Holis bâri' ta' mèlo. Iyâ, oke. Enjâ' kala karana di poloan. Bâgi ka Holis. Iyâ, bantu di Pangeran terus. Iyâ, amin. Kailan, anu, bâri' Pasuruan. Terima kasih Sultan Bakenzo Pasuruan, Bapak Om sampai. Pada berapa ya, Bu? Bu, Bu, ya, bâri' jhâjhân polè, Bu. Korang Ibu jhâjhânna, Bu. Aku korang bârâmpa jhâjhânna. Oh, iyâ, iyâ. Bu, kita na, dek, nang besi. Ya, bârâmpa? Kaulâ kèng mondhut polè. Tak kira 2 juta. Iyâ, kèng kaulâ parèng polè bârâmpa dâ' karèn. Bâdâ karèn, kaulâ lu dâ' karèn. Iyâ. Mama. Uji. Hah? Bâdâ dâ' karèn lagi minta polè, Bu, la 2 juta lebih, 2 juta satos, Bu. Kèng bâdâ dâ' karèn, cè' kaulâ belanja. Apa nanti kaulâ? Sekantong, anu, sawer bakin soto, lho. Bakin soto. Sebar, Maro. Isa sawer mano bakin soto. Kira beli 10, beli 5.000. Buat apa 5.000? Ya, tello', pas 30. Jam kecil lah. Terus 40, terus 50, wis, sudah batin zo, potong di otang. Iya. Ini soalnya sawer, boleh malam. Iya, boleh malam batin zo. Sekarang konsultan Pasuruan, dah, aku mingka. Hui, terkejut. Aku min. Sekutu BHS. Ya, si anu, Salman sing ngene anu, kan. Tukang syuting, bâri' 200, aku bâri' 200 ya, 10. Orèng bâdâ sakanya, butuh sarong lo pèlè. Apa sè bermacam-macam BHS, arèya bi' orèng pèlè, kudu sè merek tello', kok bingung lo, neng-neng. Karena sè antara kasta-kasta sè terbaik, Royal. Apa sè signature, sè Royal, sè signature, apa sè Royal, signature, bingung dua, sarong aku parapan harga 6 juta, 7 juta, ambil sè 4 juta, paling muda, paling kudu sarong sè 4 juta ke atas, wah. 4 juta ke atas, sudah sarong dulu, sè kembar kita belanja, ya. Sè signature, sè hitungan, sè Royal, sè signature, engko' bâ' laèn kadhibi', engko' pas sè masterpiece sè polowan juta. Masterpiece. Bânnè Mister Beast. Arebbhu, kan komen, Rul. Arebbhu, apa sè Royal, apa sè signature dua aja, mon sè bâbâ, kasih kelas bâbâ, bâdâ BHS bâbâ, ya. Oh, biar ada pilihan. Oh, kok kadhibi', Pak, Mister Beast sè palèng mertung. Sè Mister Beast, Kak. Oh, bayangkan. Kèng jhâ' rak-pèrak kakè dullo èko bi' orèng. Otang kakè rajâ. Sè èbârung. Iyâ, kana' sè bârung duwâ', iyâ bârungnga Ustad Wahdi atau Bu Burman rèya. Èko tang èpar. Arèya ebbhâ' banget, guys. Arè engko' jhâ' dulu rak-pèrak kabbhi, jhâ' dulu ngabhunga. Arè majhâr engkeng kelbokon kapan bi' orèng ro apa signature, apa sè Royal, apa signature iku, signature Royal sè bahas ro kano ro inbox lo. Mon ta' signature ta' jago, mon ta' Royal ta' jago, mon ta' signature ta', pora la, subhanallah. Engko' pas tenggian sakalè, Kak. Aja kan ghi' bâbâna, Kak. Engko' pas langsung emman. Pas Mister Beast. Puh, pas langsung emman, ah. Bânnè langsung kompo ya bânanan. Arè kan Royal kan kompo ya. Signature ana'an, ana'an Mister Beast. Dhâddhi engko' langsung bapa'an, Kak. Engko' langsung bapa'an. Bânnè langsung kapan polè, langsung kamban engko'. Mè' paghi' ngadâ' Royal bân signature aja kan ghi' budhu'un, ghi' kompo ya. Paghi' ngapok pak signature Royal, ro mon ta' signature Royal BHS sarong, ta' ghilep, ta' sutra, ta' emmas, ta' bânnè dulu. Engko' langsung bareng ngadâ' emman, Kak, bânnè ana'an bânnè kompo ya, Kak, paham? Oh, yang kau menjadi otang ka bârung tunggu ya. Terima kasih engko' bânnya' kita lebih terus kita diberi, Kak. Pèssè tadâ'. Pèssè korang. Kudu sawer marèn.